de Dieu au bout des ondes, fortifiez-vous et prenez courage. N'ayez pas peur et ne soyez pas effrayés devant eux, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Il ne te délaissera pas, il ne t'abandonnera pas. Amen. Ô toi dont les bienfaits ne tarissent jamais, ô Dieu de paix, pour louer tes présents, s'unissent tes enfants. Écoute leurs accents reconnaissants. Dieu, de la bouche du prophète Ésaïe, chapitre 49, verset 15, nous fait une promesse très réconfortante. Une femme peut-elle oublier son nourrisson pour ne pas avoir compassion du fruit de son ventre? Même si elle l'oubliait, moi, je ne t'oublierai pas. Ésaïe, chapitre 49, verset 15. Ésaïe 49, verset 15. Cette parole s'adresse à tout le peuple de Dieu et plus particulièrement à ceux et celles qui se sentent abandonnés et oubliés par Dieu. Pour mieux se faire comprendre, Dieu utilise l'image tendre d'une mère et de son enfant pour affirmer son amour inconditionnel et sa fidélité indéfectible. Frères et sœurs, prenez un moment pour réfléchir à l'amour que Dieu a pour vous. Comment pouvez-vous vivre de manière à mieux refléter cet amour dans votre vie? Y a-t-il quelqu'un dans votre vie à qui vous avez besoin de montrer l'amour et de la compassion? Une autre question nous revient à l'esprit. Pourquoi Dieu n'oublie-t-il pas ses enfants? Plusieurs raisons expliquent pourquoi Dieu ne peut oublier ses enfants. D'abord, retenons que l'amour paternel de Dieu s'exprime à tous et par tous les moyens. Dieu s'affirme comme un père aimant qui chérit ses enfants. Son amour est plus fort que l'amour maternel car il est éternel et parfait. Le Père lui-même vous aime parce que vous m'avez aimé et que vous avez cru que je suis sorti de Dieu. Jean, chapitre 16, verset 27. Ensuite, Dieu tient à sa fidélité au même titre qu'à sa promesse. En effet, Dieu a fait une alliance avec son peuple, promettant de l'être toujours fidèle. Il ne peut briser cette promesse car il est un Dieu juste et fidèle. Lisez Deutéronome, chapitre 32, verset 4. Il est le rocher. Ses œuvres sont parfaites car toutes ses voies sont justes. C'est un Dieu fidèle et sans iniquité. Il est juste
et droit. Le psaume 94, verset 14 nous rappelle que l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage. Aussi, l'auteur du livre de Deutéronome 7, 9 nous rappelle que sache donc que c'est l'Éternel ton Dieu qui est Dieu. Ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la 1000e génération envers ceux qui l'aiment et qui observent ses commandements. La nature de Dieu est immuable. Dieu est immuable, ce qui signifie qu'il ne change pas. Dieu ne change jamais. Son amour pour tous ses enfants est constant et ne peut être influencé par leurs circonstances ou leurs actions. L'auteur de l'Épître aux Hébreux, chapitre 13, verset 8, précise que Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux, chapitre 13, verset 8. Bien-aimés, la promesse de Dieu dans Ésaïe 49, verset 15, a de profondes implications pour notre vie. De cette promesse, Dieu nous donne de l'assurance. Nous pouvons savoir que Dieu est toujours avec nous, même dans les moments difficiles. Il ne nous abandonnera jamais. De cette promesse, Dieu nous encourage à la repentance. Si nous nous sommes éloignés de Dieu, sa promesse nous encourage à revenir à lui. Il nous pardonnera et nous accueillera à bras ouverts. De cette promesse, Dieu nous motive à aimer les autres. L'amour inconditionnel de Dieu pour nous devrait nous inspirer à aimer les autres de la même manière, avec compassion et patience. En conclusion, la promesse de Dieu dans Ésaïe chapitre 49 verset 15 est une source d'espoir et de réconfort pour tous ceux qui se sentent perdus, seuls ou oubliés. Dieu est un Père aimant qui ne nous oubliera jamais. Son amour est inconditionnel et éternel. Remercions Dieu pour sa fidélité et son amour inconditionnel. Amen. Ô mon Sauveur, à toi seul je veux être. Viens pour toujours habiter dans mon cœur. Brise l'idole et de ce cœur sois maître. Rends-moi plus blanc que la neige, Seigneur. Oui, par ton sang, lave mon cœur, rends-moi plus blanc que la neige, ô Seigneur. En moi, Jésus, ne laisse aucune place où le péché se glisse en interdit. Agneau de Dieu, que ton sang pur efface ce qui me vient de son pouvoir maudit. Bien-aimés, après cette exhortation sur cet amour inconditionnel de Dieu, sa protection sur nous, demandons tout simplement sa main secourable. Prions les uns pour les autres. Éternel, notre Dieu, nous te sommes reconnaissants d'avoir créé par ton esprit notre âme, par ton Verbe incréé, une immortelle flamme brûle en nous.
Père éternel, préserve-nous des ténèbres par ton avènement, la présence de ton Esprit Saint. Merci de nous avoir offert l'acte de rédemption sur la croix. Merci d'avoir pour nous souffert l'enfer par ta passion. Ô Dieu révélé en Christ Jésus, merci de nous avoir donné gracieusement ta vie, de nous avoir pardonné à vie et pour l'après-vie. Merci, Père, d'avoir précipité le mal dans les abîmes. Merci de nous avoir donné Christ Jésus, notre Rédempteur. Amen. Devant le trône du Très-Haut, mon Rédempteur saura plaider. Cet avocat s'appelle amour, il intercède pour moi toujours. Mon nom est gravé sur ses mains, mon nom est inscrit dans son cœur, puisqu'il défend ma cause au ciel. Nul ne pourra me condamner, nul ne pourra me condamner. Et quand Satan me fait douter, vient me tenter et m'accuser, je lève les yeux vers celui qui a donné pour moi sa vie. Mon sauveur était innocent, sa mort me rend la liberté. Oui, Dieu le juste est satisfait, il pardonne mon péché. Recevons la bénédiction de la part de notre Dieu. Seigneur, daigne bénir la journée de tes serviteurs, afin qu'elle soit pour toujours en ta présence. Car toi, Seigneur, Dieu, tu as parlé, et par ta bénédiction, la maison de tes serviteurs sera bénie pour toujours. Amen. Invoque-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. C'est Dieu qui parle, on croit en sa promesse, bientôt ta voix l'exaltera. C'est Dieu qui parle, on croit en sa promesse, bientôt ta voix l'exaltera. Si tout est sombre, on ne perd pas courage, ne doute pas du Dieu vivant. Même au milieu des fureurs de l'orage, demeure en paix, crois seulement. Même au milieu des fureurs de l'orage,